Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Network Channel-ona rimchaksoa, na·simangna koborrangko sulsul parakatenga. A·dokni koborrang. Meghalaya a·dok North East a·dokrangni gisepo COVID-19 tika su·anio komibata. Meghalaya a·dok North East a·dokrangni gisepo COVID-19-ko tika su·anio komibata aro salantion gital case-rangko man·dapa mongsongbate songatam nokatamniko jajaani aro kenanian mongsonggipa COVID-19-ko tika su·gijani ja·pang ong·a ine parakataha. Budbar salo Health Department-ni parakata gitade, 170,74,335san ong·kuenga. Unoni skanggipa tikako su·giparang 683,518 aro gnigipa tikako 9,817san ong·kuenga. Uko percentage-o hisap ka·atode 100%-oni 38.7% ong·kuenga ine parakataha. Meghalaya a·doko COVID-19 sabisini mamalao tang·doaha indiba mikkangchina jajrengani dongkua. Health Service Director Aman Warni ku·ata gita Meghalaya a·dok COVID-19 sabisi mamalao re·anggipa jagniniko nisusatode tang·doaha ine nikna man·a. Indiba mikkangchina jajrengani donga ine ku·atjolaha. Gittamgipa wave sokbanaba donga, indiba uko warachaknaba chinga department-ni gita tarisoengaha ine parakataha. Umngot Hydro Power Project-ko drae ka·jawa James Sangma. NGO-rang aro Umngot samba jolo donggipa manderangni Umngot Hydro Power Project-ko tarianiko jegalanio Power Minister James Sangma aganchakaha. Meghalaya a·doko bijoliko man·ani komiginchimoba Umngot Hydro Power Project-ko drae ka·jawaha. Uko ka·na skangba gimik manderang baksa chanchirimesa aro jegalgipa manderangoni dongjaosa ka·gen ine parakataha. Garo Hills-ni skul aro college-rangko nirok sandiatchina Garo Graduate Union Agatha Sangmako didiata. Bristibar salo Garo Graduate Union Agatha Sangmako grongenba Garo Hills-o donggipa skul aro college-rangko nirok sandian baksana dingtang dingtang nangnikgiparangko on·chapaha. Jekai North Eastern Hill University Tura Campus jeon da·o nangchongmotgipa subject-rangko ra·na man·kuja, baksana Garo Hills-ni mande jelaniko nigrike poraigiparangna seat chu·ongja ine aganaha. College of Teacher Education, jekon B.Ed College ine ma·sia, College of Community Science, Tura Public School Kendriya Vidyalaya, RVTI, Tura Polytechnic Institute, Tura Garo Hills gimikni post office-rangko, Passport Office, Tura MSME Office aro Doordarshan Kendra iarang gimikko niatpachina mol·molaha. Una agreba pangkamgipa Central University-ko Turao kulichina aro district ge·prako Jawaharlal Navodaya Vidyalaya-ko kulichina memorandum-o janapjolaha. Gipin a·dokni kobor. Assam a·dokni cabinet matchuko chel·chakani bilko assembly session-o ra·gate pass ka·na chanchia. Chang 15-gipa Assam Assembly-ko oprakani salo Assam a·dokni Governor Jagdish Mukhi manderangna agan prakengon Assam a·dok matchuko chel·chakani bilko pass ka·gnok ine parakaha. Ia bilni gita manderangba matchuko bading chiwale salurae gipin a·dokoni a·dokona sokatna man·jawa. Sakoba matchurangko a·dokoni gipin a·dokona saluraoko nikode sastiko man·gen ine ku·ataha. A·songni kobor. Ku·atgijagipa aro knana misilgipa kobor. Bilsi 12 ong·gipa jonggipa bilsi 16 ong·gipa abigipako rape ka·e an·o dongata. Delhi Noidao bilsi 12 ong·gipa jonggipa bilsi 16 ong·gipa abitangko rape ka·e an·o dongataha. Ian apsan nokoni ong·achim, bi·sarang gimik sakbonga dongachim. Rape ka·ako man·gipa gnigipa degipa ong·achim aro rape ka·gipa jonggipa gittamgipa degipa ong·achim. Uamangni ma·gipa aro pagipa uamangko uijachim, indiba demechikgipako saenga inesa chanchiachim. Ma·gipa private society kam ka·achim aro pagipara nok rikani kamko ka·achim. Police Protection of Child from Sexual Deviance-o pangchake IPC section 396 aro para 5 aro 6-ko pangchake FIR ka·aha aro me·a bi·sako Child Welfare Committee-na pakpataha ine koborko man·soaha. Modi sorkari gital cabinet minister-rangko songa. New Delhi-o Cabinet Minister-rangko bodoliako dakanio bang·a dingtang dingtang a·dokni MP-rang gital minister-ko man·tokaha. Mansukh Mandaviya jean da·o gital Health Minister ong·skaaha. Ashwini Vaishnaw gital IT aro Railway Minister, Kiren Rijiju Law aro Justice Minister, Anurag Singh Thakur Broadcasting aro Youth Affairs aro Sports-ni Minister, Sarbananda Sonowal Shipping aro Waterways-ni Minister, Dharmendra Pradhan Education-ni Minister, Meenakshi Lekhi State and External Affairs aro Culture-ni Minister, Parshottam Rupala Dairies aro Fishery Minister, Pashupati Paras Food Processing-ni Minister, Bhupendra Yadav Environment, Forest aro Climate Change-ni Minister aro G Kishan Reddy Culture, Tourism aro Development of the North East Region Minister ong·skaaha ine parakataha. Himachal Pradeshni gitcham Chief Minister siaha. Himachal Pradesh gitcham Chief Minister Pa Virbhadra Singh mijal Bristibar pringni 3:40-o heart attack ong·e siaha. Uko Indira Gandhi Medical College-o admit ka·achim. Sianggipa Singh chang skuna MLA man·achim aro changbonga MP ong·achim ine koborko man·aha. Iarangsan da·alni koborrang, knatimsenggipa sakantikon mitela. Audio Jungle.